Mi primera vez haciendo tortas de pescado. Miren ustedes, no me lo van a creer, pero yo les tenía grabado todo el procedimiento de cómo prepararla, pero los videos no se me guardaron en mi teléfono. Cuando los dije a buscar, pues no estaban, y nada más les voy a dejar aquí este video de estos pescados que encontramos en una tienda latina. La verdad están muy grandes y de precio no están tan caros, porque he visto que en algunos otros lugares están como en $100 o algo así, y la verdad que al precio que tienen aquí pues no lo siento tan caro, porque hay desde 25 hasta $55, creo que el más grande, o 65 por ahí así, y hay de dos clases de pescado. Así es que este fue el que nosotros agarramos, miren, y ahí ya lo tenía desaguando, pero les repito que no se me guardaron los demás videos. Pero aquí les dejo cómo nos quedó la sopa.